Ní dhéanar aon dulchan cín suntasach éad an incuigas an laí an bóthir as gaile go dtí an clochan go ceann 7,000 eile ar a laiad idir siúrthóir na móisí i gcúir le chundé na gaile bheith. Cé go bhfuil súil go mbeidh dromchla nó le chuir an stráice bóthid as uachtar ard go dtíon teach dóite ag tús an táire. Ba sé deireadh na bliana ar a laiad sul in dhéanar uasráadú ar éon chuid go bhthir céanna a bhfuil cead pleanála aige le 3 bliana. Sé bóthar ó gáile amach go dtíon clochan ar a dúchttar an incuig an lí tá tarrant cainte, baineann an chunspóid le thuasráadú a dhéanana ar gáfísa, an stráice idir uachtar ard agus an teach dóite agus an teach dóite go dtíon clochan. I 2016 giúlta an bord pleanála gon físa idir an teach dóite agus an clochan, ach tugu cead pleanála gon físa idir uachtar ard agus an teach dóite, agus é socrí go dosó faoi a chur cuí ar a bísa idir an teach dóite agus bun an chaile dasach, ach níor hála sé seo go fóil. Rinne tascaireacht ó feachtas gníomhan an chuiganí chuir láthir cruniú de cheantar bordasach chun na marine, áitir chuir siad cheire éileh déag fhí bhráid an crunithe in éireacht an cás a bhrúch an cín. Má tá drom fáil tí agus tarse á seo, main tú bhfuil leanach Facebook atain sin tá ferrin ar glochan fuir tím crí agus an bailach fuair se sin bhil secha go nespa go se chuig an númeidir agus maidir se héon flatlineáil se ruses. Ag tagad go na héileh sin dúirt stúrthóir na mórí Michael Timmins go méid rompla nó le chuir an stráice uachtar ard gon teach dóite, ach go méid se 7,000 eile ar a laid sa le méid dear a réití gon stráice idir bun an chail agus an teach dóite. Níl dúla cín péirlaáin, so nuair thug sé náid sin ar písa a bhfuil bóthar an hána hain agus gnéir person bhile rih seo go mú chuide se le rudaí. Agus é tógáil fáidir sin cinná tá chuidéile go le tógáil, a rééis gúil cead pleanála fátíí. So tá muid fós a dorachadas céanúir bheits bóthar agan ó teachdóite go bhachtar ard. Dhéobh na stúrthóir na mórí a cruniú an léineán nach bhfuil éon phlean fós faoin meallachas fearr le tuairt faoin stráice idir an teach dóite agus an clochan. Dúilta an bord pleanála ó seo an nora. Idir a dálíonn tá an grúpa gníomh le bolla leis an aire ampara seo go ceann coppla seachtain le cás an incuig an lí a phlé. Sin a dtíneachta nócht TG Cad áras a chundé in Gáile.